Sina Maroi Thongba part 2 ne alu ka hapsan jagre thangjing hapchalle aduga umorok machen ma hape umorok se am haptre angang sa duina aduga morok te pakharaga aduga fajana mo okhai aduga machu mo hapchan jare aduga ngawrba tungda ising mo haijalle aduga sida bori tangkhai ma na hape adu kamani kamalor kana lemoriba bori do mo hapchan aduga sina kamalor kai saktam ne mya maigi maroi khutongje haude manbra sida nga puk sahole kamalor kanda aduga mo bori lemoriba do mo hapchale ko aduga chanaga ba thumni changi ga hapchale ngahak saholaga maroi si muthalan